A si khawh ahcun Bible ca te cu kan i ken lengmang mi a si ko caah khan thawngṭha kan i hrawm tik zongah Pathian bia kan i kenmi te kha kanmah le kan thiam ning cio te khan kau khawh le on khawh kha van i zuam hna usih law ti kha kan sawm duhmi hna a si. I tuchun ah kan zoh dingmi hi Johan thawngṭha a ngan pakhat chung hi a tawinak in zohṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Johan thawngṭha a ngan pakhat chung hi a tawinak in kan zoh lai i mah kha pakhat theng rel loin Bible te van i ken kha a hau pah lai i Bible cacang cang khat van rel i sermon kha si loin a tlang thlurh khan kan zoh lai i Bible ca nai ken a si si ahcun hi Bible cacang ah hi bia pei um ko hi ti kha na thinlung ah um deuh ko lai ti kha van chim ka duh i Bible ca chung kan zoh tikah hin gospel timi thawngṭha hi pali an um i Matthai, Luke, Johan tiin an si le an caṭial ning, an style le an sining cio hi a rak i dangmi a si i A ngan pakhatnak chung kan zoh tikah hin nunnak bia a ti i Johan cakuat chungah hin vawlei ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si a ti i Bible cauk chung ta ah hin an zoh tikah hin theology zeidah a sang bikmi a si ti an ruah tikah hin Johan thawngṭha hi a rak i tel vemi a rak si i Genesis a ngan pakhat a hme pakhat kan zoh tikah khan a hram thawk ah Pathian nih van le vawlei a ser tiah a rak ti i Thil ser hramthawknak khi Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in ai thawk nain Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme pakhat hi cu Genesis a ngan pakhat i sernak hlanpi in thil a rak cang cangmi kha a si i tuan bik thil hmasa bik a rak purtu Bible ca hi Johan thawngṭha a ngan pakhat hi a si ti kha kan hmuhmi a si i Siangpahrang pakhatnak a ngan pariat a hme pasarih chungah hin Solomon siangpahrang pa nih khuaruahhar ngai in a rak ruahmi le a rak chimmi cu hihi a si. Pathian cu vawlei cungah cun khua a sa kho taktak hnga maw tiah a rak ti. Jehovah Pathian kan ti lengmang mi hi hi vawlei ah cun rak ra in minung kan sinah hin hi vawlei ah hin khua cu a sa kho taktak hnga maw tiah Solomon nih bia a rak chim i sinan temple a van sak i cu temple a van saknak Pathian sin pekchanhnak an tuah tikah Pathian lianngannak le Pathian sunparnak cu minung sinah a van i langh i khatikhan amah Pathian mui hi minung muisam bantukin langh si loin a lianngannak le a sunparnak kha temple ah ai langh. Exodus a ngan 40 a hme 34 chung kan zoh tikah puan biakinn te biakṭheng puan biakinn an sermi ah Pathian cu a sunparnak cu meikhu in ai langh tawn i cuticun Pathian nih hruaitu hna kha bia a rak ruah tawn hna. Sinain Pathian nawl an ngaih lo caan le a nawl an zulh lo caan ahcun Pathian lianhngannak le sunparnak nih cun a rak ṭhial tak lengmang hna ti kha Biakam Hlun chungah kan hmuhmi a si i Matthai nih hin ca a ṭial tikah Jews miphun Judah mi hoih deuh in ca a ṭial tikah Jesuh kong a chim tikah hin Nazareth khuami Jesuh a si. Profet hna nih an rak chimmi kha a tlintertu a si tiin a ṭial i siangpahrang dirhmun in Matthai nih hin Jesuh kha a langhter. Mark nih hin Rom lei hoih deuh in ca a ṭial tikah anih nih ca a ṭial tikah Jesuh Khrih hi mi ca rianṭuan piaktu sal dirhmun rianṭuan piaktu servant in a langhter. Luke nih hin Greek lei hoih in a ṭial tikah Son of Man, mi fapa tiin a ṭial a langhter. Johan tu nih cun Judah mi hna mithmuh in si zongah Jentail mi hna an pahnih ca in atu le tu a langhtermi cu Pathian fa Son of God tiin a langhter i anih a rak i dannak hi a rak si. Cu ah kan rel bantuk khan a ngan pakhat a hme pakhat chungah a kan cawnpiakmi cu Jesuh timi mi fapa timi Pathian fa timi hi hramthok a ngei lo i donghnak zong a ngei lo a zungzal in a ummi a si tiah a langhtermi kha a si i Biathlam a ngan pakhat a hme 11 chungah Amah cu Alfa le Omega, hramthawknak a ngei lo i donghnak zong a ngei lomi a si tiah a ti i khakha kha Jesuh kha a kan chimhmi kha a si. A ngan pakhat a hme pakhat le pahnih karlak chungah Jesuh cu a zungzal in hramthawknak um lo, donghnak a ngei lo in a rak um pengmi bia a sinak kha a kan chimh i a hme pathum ahcun sermi thil vialte sernak ding zongah hin amah min lawnglawng in amah thawng in sermi thil vialte hi ser a si ti kha a kan cawnpiak. A hme 14 chung kha van zoh hmanh u law cu bia cu tisa a hung cang i minung kan sinah khua a hung sa tiah a ti i bia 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 a hramthok in a um cucu Pathian sinah a um amah cu Pathian a si amah thawng zeizong vialte hi ser a si cu bia cu minung tisa a hung cang i minung kan sinah khua hung sa timi hi Pathian minung i a hung cannak hi hi a ngan pakhat chung a langhnak a si tikah theology a sang ngaingaimi a si. Jesuh nih Johan chung a thawhmi cu ahomi hmanh keimah nan ka hmuh si ahcun ka pa nan hmuhmi kan nan hmuh a si ko. Ka pa le keimah cu pakhat kan si ti a timi te hna khi theology a san tuk tikah khin hi Johan thawngṭha a ngan pakhat zong hi a thluang chuakpi a dongh tiang Johan zoh tikah hin theology a thuk ngaimi a si caah Bible siang zong ah hin biatak tein cawnmi subject ah ai tel. Jesuh pum a sinak minung tisa ai cannak cu minung kan si bantuk tein a lungre zong a thei ve, a tha zong a ba ve, a ti zong a hal ve, lungretheihnak a ngei, a ṭap, minung thi bantuk tein vailam cungah a thi. At minung kan thi a chuah bantuk tein a thi zong a chuak ve. Minung kan ngaih a chiat bantuk tein ngaihchiat caan zong a ngei i ngaknu thiang Mary nih kanmah hrin ve bantukin nu paw chung tein hrinmi a sinak kha minung ti minung tisa i a hung cannak a langhnak kha a si i Sir Henry nih Christmas ni ah thawngṭha a kan chimh lio ah a chimmi bia cu kai lunghmuih tuk le amah sin zongah tette khan bantukin ka duah mah cu na bia cu dangah hi chan chan ka um cang le cu bia cu ka theih bal lo kai lawm tuk e ka rak ti. Cucu zeidah a kan chimh ti ahcun Pathian a si ko mi siangpahrang vialte siangpahrang, lianngan bik, bawi vialte bawi bik, nawlngeihnak ah a sang bik, a rum bik, a ṭhawng bik, a nganmi Pathian, vancung ah sunparnak in a khat komi, vanmi nih thangṭhatnak an pek zungzal komi, zeizong vialte sertu Pathian kha sermi thil i a van i can hi vawlei cungah khuaruahhar cem a si lo maw tiah a kan cawnpiak le mah cu bia cu ka ti le amah sin zong ka ti. A sang cemmi zeizong vialte sertu Pathian nih sermi thil i a van i can cu hi a ngan pakhat a hme 14 chungah cu bia cu tisa a hung cang i minung kan sinah khua a hung sa ti cu vei khuaruahhar tak kha a si. Zei ruangah dah cu Pathian cu minung tisa a van i can i minung kan sinah khua a sak ti cu nanmah tein van ruat hnik u law sermon van i tuah ve hnik u ti zong kha van in fial ka duh hna. Khrihfa kan timi hi catial thiam pa nih Christianity is Christ. Khrihfa kan timi cu Khrih pei si ko cu a ti. And Christ is God. Mah cu Khrih kan timi cu Pathian a si ti kha hi a ngan pakhatnak a hme pakhatnak in 19 tiang kha a tawinak in Pathian khuaruahhar vulei a dawt hringhran caah a sunparnak vialte kaltak in a zungzal a hmunmi bia in a rak ummi sertu cu minung a kan dawt hringhran caah kan sinah a rak ra i minung kan sinak te a rak i hrawm ve i tisan khua sa i kan tuarmi a tuar ve, kan inmi a ing ve, a ing ve, kan sining tein kan sinah khua a sa i kan ca a nunnak a peknak le a temtuarnak kan hngalh khawhnak ding ca zongah khan hi Pathian fa minung kan sin i a hong can i minung kan sining a hong i hrawmnak kha a kan cawnpiaknak a si. A hme 19 in kan zoh tikah tipil petu Johan nih Jesuh kong a chimnak kha kan hmuh. Jesuh kong cu a chim i tlangau lam a kal lengmang tikah tipil minung tampi a pek hna. Cawnpiaktu Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu hna le hruaitu pawl nih tipil a pek lengmang hna an hmuh tikah mi zeidah a si hnga ti kha an hlathlai lengmang. Mi zeidah na si ti kha an hal. Elijah na si maw, profet Elijah na si maw an ti. Johan nih cun ka si lo a ti. Cu siate profet pakhat khat te na si maw tiah an hal tikah Johan nih cun ka si lo tiah a leh lengmang hna. A sining kha fiang tein zeihmanh i phehthuhnak um lo tein profet zong ka si lo, lamkaltu zong ka si lo, milian zong ka si lo, nanmah nih nan ka hmuh ning bantukin milian le nuhrin ah a sang bik ti an chim tawnmi bantuk zong khi kei ka dirhmun hi a si lo ti kha fianghlang tein a chim i a donghnak ah a van kan cawnpiak tukmi Khrihfa kan nunnak ah i lak awk a simi cu profet zong ka si lo, Elijah zong ka si lo, kei tu nih cun tipil innak kan pek hna, sihmanhsehlaw Nan lakah hin nan nannih nih hin nan hngalh lomi ka hnu i a ra dingmi cu a um ko. Kei hoi hna hi cu ka hnu i a ra dingmi he van tahchunh ahcun ka hnu i a ra dingmi pa a keden hri a phoihtu ding hmanh ah hin kei cu kai tlak lo a ti i mah le i tangchiahnak ngai kha tipil petu Johan nih khan kan nunnak ah a kan cawnpiak vemi kha a rak si. Jesuh Khrih cu incarnation an ti le minung tisa a hong cang Messiah ka hong chuak ṭhan tiah vulei cungah ai timi hi minung pasarih an um i cu hna cu Brazil pa Henry Christu te hna Moses Hlongwan an timi South Africa te hna Vasiron an timi Siberia pa tiin keimah cu Messiah ka si tiah Messiah a rak chuak ṭhanmi ka si an ti le zultu tampi an ngei i cuticun biaknak lei ah ṭhawng taktak in kar a hlangmi Messiah a hung chuak ṭhanmi ka si ai timi an um i amah ai ngantermi an um lio caan ah nuhrin lak ah sang cemmi tipil petu Johan nih cun Jesuh kong cu he ti a chim i profet na si maw Elijah Elijah na si maw an ti tikah nan chimmi hi ka si lo kei cu ka hnu i a ra dingmi pa he tahchun ahcun a keden hri phoihtu ding hmanh ah kai tlak lo ti kan nunnak ah cawn awk ngai ngai a um i cu keden kan timi cu kan chim lengmang bantukin keden hri phoihtu ah kai tlak lo ti cu Khrih Jesuh he a van i compare tikah hmunkhat i van cuai van thlai awkah kei cu ai tlak hrimhrim mi ka si lo ti ai toidornak nun kha hika chungah kan hmuhmi a si. Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme 29 khan van zoh ṭhan rih u law cu ahcun zeidah kan hmu ti ahcun Pathian tufa ti kha a lang. Biakam Hlun Genesis a ngan 22 a hme pasarih chungah khoika dah tuu cu teh a um timi bia a um. Cucu Moriah hmun ah Abraham le a fapa ngeihchun Isak an kal tikah raithawinak pek awkah an kal. Thing an i ken, mei an i ken, cuka hmun cu an phan deng cang. A fapa te Isak nih ka pa oidang raithawinak kan kal ahcun atu hi thing kan kan i ken, mei zong kan i ken. Asinain dah ngai mah cucu oidang bantuk a si lo. Khoi oidang ahcun tuu kan i ken tawn ṭung, raithawinak pekchanh awk tuu kan i ken ṭung lo tiah a fapa Isak nih khan a ti. A pa bia cu khuaruahhar a si. Abraham nih a lehmi cu ka fapa tuu cu atu kan i ken reuh kan kut chungah um rih lo nain Pathian nih a khan te ko lai tiah a rak ti. Ka pa khoika dah tuu te a um kon ne kan i ken ne lo tiah a rak halmi kha Abraham nih a fapa Isak raithawinak a peknak le burbuk chungin tuu te a van i laknak vialte kha Jesuh Khrih kan aiawh i a thihnak ding hmanthlak a suaitu lawng te an rak sinak kha a kan langhtermi zong kha a si i Biathlam a ngan panga a hme 12 chungah khan mah cu tu cu sunparnak hi a phanh ve tikah cun kannih a zumtu vialte zong cu vanmi hna he kan i tong lai i thangṭhat awk a tlakmi tufa tiah amah cu thangṭhatnak kan pek lai, upatnak kan pek lai, biaknak kan pek lai. Amah lawnglawng hi upat awk a tlakmi a si tiah thangṭhatnak kan pek caan a um te lai ti zong kha ka hin a kan cawnpiakmi a um i zohhmanh u, vulei sualnak a kalpitu tufa te khi tiah tipil petu Johan nih Jesuh an sin i a rat tikah khan a zultu kha a hi hmuhsakmi hna kha a si i Jesuh Khrih hi misual mi hna aiawh in thi awkah ai tlakmi hna zungzal thihnak hmun ah a kalmi hna an kalnak hnga lo amah aiawh in amah nih tufa aiawh in tufa te a sinak kha a kan cawnpiakmi a si. Cu tufa cu biakam hlun ahcun raithawinak a tuahtu hna nih khan an rak i hruai i minung sinah an lak i cu minung nih cun minung a simi tlangbawi sinah khan cu raithawinak cu an pek. Sihmanhsehlaw cu Pathian fa tu cu cu Pathian nih cun amah tu lila kha ai pek i amah lila tu kha minung sinah khan a kan pekmi kha a si i amah an tu neitu lila nih cun minung kan sinah a kan pekmi kha a rak si i kan sualnak a kalpitu tufa a sinak kha hika a hme 29 khan van zoh u law nan hmuh lai kan hmuh khawhmi kha a si. A hme 35 nakin kan zoh tikah cun zultu hmasa hna kong khan a kan cawnpiak i hika ṭhiamṭhiam ah hin a thaizing ah Jesuh cu aa chok i cu lio ah cun Johan le a zultu pahnih nih an dihlak khan an hmuh an hmuh ṭhan. Johan nih cun a hei zoh i a ti a zohmi cu Jesuh kha a si. Pathian tuufa khi zoh hmanh u tiah a ti hna. Pathian tuufa khi zoh hmanh u tiah a ti hna. Cu bia a chim cu a zultu hna nih khan an theih i Jesuh cu an zulh. Jesuh cu a hnulei ah a hun i mer i an zulh kha a hmuh hna tikah zeidah nan kawl tiah Jesuh nih a ti hna. Annih nih Rabbi, khuazei ah dah na um tiah an leh. Rabbi ti a sullam cu cawnpiaktu saya tinak kha a si ko. Ra u law ra zoh tuah ngat u tiah a leh ve hna. Cucaah amah sinah khan an kal i a umnak cu an va hmuh. Cu ni cu amah sinah cun an caam ti kha kan hmuh i a tang deuh van rel tik a hme 40 ah Johan bia a thei i Jesuh sinah a kalmi pahnih hna lak i pakhat cu Simon Peter nau Andru kha a si. Andru nih a tuah hmasa bikmi thil cu a u Simon va kawl kha a si. Messiah cu ka hmuh cang tiah a ti. A zultu hmasa hna hi Andrew le Johan hi hmasa bik zultu si dawh kha an lang hika hin a lang i Jesuh cu an lei a rat rat tikah khan Pathian tufa khi zoh hmanh u tiah a hei sawhpiak hna i cu zo tipil petu Johan a zultu pahnih nih cun Jesuh a hnu lei kha a hnu kha an hei zulh ve i Jesuh nih bia halmi hna cu zeidah nan kawl tiah a hal hna. Na umnak kan chim tiah an ti an ti. Jesuh nih ra u law rak zoh u an ti i cuka hmun ah cun caan zeimawzat chung an um ti kha a lang i hi caan zeimawzat Jesuh umnak i a zultu pahnih hna he an um lio caan ah hin Jesuh nih cawnpiaknak a rak ngeih hna ti kha a lang i Cu Jesuh he bia an i ruah ahcun cu Jesuh cu mi zeidah a si ti kha fiang tein an hngalh tikah cun Andrew nih a tuah hmasa bikmi cu hihi a si. A upa Simon kha Messiah ka hmuh dah kaw ti va chimh kha a si i a va chimh. Messiah cu ka hmuh ra law rak zoh ve hmanh tiah Andrew nih a sawmnak kha kan hmuh i hika zawn ah kan nunnak ah kan i cawn awk thil a um ve i Genesis a ngan pali a hme pakua chungah kan hmuhmi cu unau hna an um. Cu unau hna cu Kain le Abel an si i an pahnih kan lakah an buainak cu chim hau loin kan theihmi a si i a upa nih cun a naupa Abel cu a thah i cuticun a um ko. Pathian nih Kain khoika dah na naupa Abel kha a um tiah bia a van hal tikah Kain nih Kain nih a lehmi cu Pathian sinah a lehmi cu ka naupa a zohkhentu a congtu maw na ka rel tiah a ti. Andrew he cun an i dang tuk. Andrew cu Jesuh kha a hmuh i Jesuh he an i ton i cawnpiaknak a theih le cangka khan a sia a herh cemmi cu amah chuahpi a unau a simi Simon sinah khan va kal i tette va khan i Jesuh cu ka hmuh dah kaw ral lo rak zoh ve hmanh tiah siaherhnak a neih kha a sunglawi tukmi a si mu. Pathian dawtnak ka thei ti Jesuh he kan i tong ve ko kan ti i siaherhnak kan van ti bak khin anih zong nih Jesuh dawtnak hi thei ve hrim seh. Pathian nih na ca zong a ṭha dah kaw a dawtnak hi na ca zong a thuk in a sang dah kaw ti midang sin i tette va khan hi zumtu hna kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi a sinak kha a lang i Johan thawngṭha a ngan paruk khi hei zoh hmanh u. Minung thong nga rawl danghnak chung zongah khan ngakchia pa te sinah changreu le changreu hlum le nga te a vang kawl i Jesuh sin i a chuahpitu kha Andrew a si i Bible ca hi Genesis in biathlam tiang zoh hmanh u selaw Peter nih cuticun a ti Johan nih cuticun a ṭial Paul nih cuticun a ṭial Lamkaltu hna an chimmi le Thomas nih cuticun a ti bia an i ruah ti a lang ngai nain Andrew nih cuticun a chim cuticun a tuah timi hi mi a cawnpiak hna timi hi Bible ca a langmi a si lo. Tuchun caan ah Andrew hmangin a kan cawnpiakmi cu Pathian dawtnak kan theih tikah hin kan hmur kan ka in va chim theng kha si loin va phuan theng le va au theng kha si loin mi hna sinah hin Jesuh a ṭhatnak le Pathian a dawtnak a vel hi kanmah le kan thiamnak le a kan fialnak kan pahrang tein ṭuan awk a um ko dah kaw ti hi hika zawn ah hin kan hmuh ngaimi a fiang ngai ngaimi a si. Pathian dawtnak a theimi hna nih zawnruahnak nun in kar an hlang ko e ti kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Kain tu cu a si lo. Unau midang cungah chim lo, unau cungah zawnruahnak le siaherhnak pakhat hmanh a ngei lo. Ka naupa congtu le zohkhenhtu umnak ka rel tiah Pathian kha bia a chal ko. Cucu Andrew he an i dannak a si. Na kiangkap i a ummi tal kha kan rianṭuannak cio tal zongah khin thawngṭha chim cu kan chim kho lo. Kan thiam zong kan thiam lo men lai. Sihmanhsehlaw a zeiti lam tal khin dah Jesuh Khrih hnu a zulmi le a nungmi Pathian ai pehtlaimi Khrihfa kan sinak ah kan kiang kan kap tal ah zeite tal dah a thlum alnak kan langh khawh ve hnga ti cu kan i ruah le Pathian sinah thlacamnak te he kan nunnak kan nun zia dawh in maw kan hmurka thlum alnak in maw kan hawinu kan hawipa kan siaherhnak le a si kan si khawh tawk tein midang caah ṭuanpiaknak le thazaang chuahnak in maw Pathian thawngṭha hi kai va chim len si loin kan si khawh tawk tein kan ṭuan ve ding hi Pathian nih pahrang a kan pekmi a si ko dah kaw ti hi ka hin a kan cawnpiakmi a si. Andrew nih hin sermon tampi a tuahmi Bible ca chungah pakhat hmanh a lang lo. Sihmanhsehlaw a tuahsernak hme tein sernak thinlung a ngeihnak in Pathian thawngṭha a karhtertu le minung a thlentu a thlengtu Pathian mi hman a si ko ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme 43 khan van zoh hmanh u. Nan rel tuk lo hmanh a tlangpi nan zoh hmanh khan a fiang pah ngai dingmi kha a um a si ko. Jesuh cu a thaizing ah cun ai thawh ṭhan i Galilee ram ah khan a kal i Filipi kha Filip kha a hei hmuh. Ka zul tiah Filip kha a kawh i Filip nih cun cang au lo tein zeihmanh elhnialnak um lo tein Jesuh cu a zulh venak kha a lang. Cu ve bantuk ṭhiam cun Philip nih cun Nathanael kha a va hmuh i phungbia cauk chungah a kong Moses nih a ṭialmi pa, profet hna zong nih a kong an ṭialmi pa kha ka hmuh cang. Amah cu Josef fapa Jesuh, Nazareth khuami kha a si, tiah a ti. Nathanael nih cun a rak i thawh i, Nazareth khua cun thil ṭha zeital a chuak kho hnga maw? tiah a ti. Philip nih cun, Ra law, ra zoh hen aw, tiah a ti. Jesuh nih cun Nathanael cu amah lei i a rat kha a rak hmuh i Israel mi taktak a simi khi zohhmanh u, amah khi hlenthawinak lungthin zeihmanh a ngei lomi a si, tiah a ti. Nathanael nih cun aa thawh i, Zeitindah na ka hngalh? tiah a ti. Jesuh nih cun, Filip nih an kawh hlanah khan theipi kung tangah na rak um kha kan hmuh cang, tiah a ti. Nathanael nih cun, Saya, nangmah cu Pathian fapa na si, Israel mi siangpahrang na si, tiah a ti. Philip kha ka zul tiah a kawh. Philip nih cun Jesuh cu a zulh. Philip nih a sia herh tuk vemi cu Nathanael kha nih khan Jesuh kha hmu ve seh ti kha a sia herh tuk. A vang kal ṭhan i a vang kal ve i Nathanael sinah cun profet hna i an rak chimmi phungbia hna cawn phungbia chung i kan rak hmuh tawnmi a tlintertu mi kha ka hmuh cang dah kaw ra law rak zoh ve hmanh tiah Nathanael cu a sawm. Ka hin Nathanael timi hi Johan thawngṭha chung lawng ah hin kan hmuh i Matthai, Mark, Luke, John, Matthai, Mark, Luke chung ah hin Nathanael timi in a um lo. John chung lawng ah hin a um i Nathanael timi hi Jesuh zultu cu a si ve ṭung. Ahodah a si hnga ti kha Bible thiam nih an zoh tikah Bartholomew timi Jesuh zultu pa he khan a si a si tiah an ruah i Nathanael kha Nathanael ti zongah kawh khawh a si i Bartholomew ti zongah kawh khawh a si. Philip nih cun ra law rak zoh hmanh tiah a ti i Nathanael nih cun cu ngai cu Nazareth khua in thil ṭha hi a chuak bal maw ai a chuak ngai hnga maw Cu mi khamtu siangpahrang a simi cu Nazareth khua ngai cun a chuak kho hnga maw? A chim duhmi cu ka zum lo ti khi a si. Na chimmi hi a si lai tiah ka zum lo a ti. Sinain Jesuh nih Nathanael cu a van hmuh tikah khan Nathanael, Philip nih an kawh hlan i theipi kung tang i na ṭhut lio te kha kan hmuh ko dah kaw a van ti. Nathanael lung a van i thleng i, aw, cu si ahcun Bawipa, nangmah hi Bawipa na si ko. Judah mi hna, Israel mi hna, siangpahrang cu nangmah hi na si ko, tiah khan Jesuh kha a ti tikah a tangte hi biapi bik i van lak ka duhmi a si. Theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh ko, kan hmuh ka ti caah cun maw na zumh tiah Jesuh nih Nathanael cu a ti. Hi nakin a ngan deuh ngaingaimi thil na hmuh len te hna lai tiah a ti. Cun annih cu a thawh hna i, hi bantuk hi kan chimh hna, van kha ka hun i Pathian vancungmi hna cu mi fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai tiah a ti. Hika zawn hi Genesis a ngan 28 chungah pakhat vancungmi an ṭum kai kha kan hmuh. Jacob nih a upa Esau a hlen. A upa Esau a ṭih tuk tikah a zam i um awk a hngal ti lo. A nu nih va zam ko ne, na upa nih an thah sual lai a ti. Lungrethei in cuticun a zami khua a mui. Cu khua a mui tikah cun zan ah lungte ai tlinh i Mono nih a van i hngilh lio ah Pathian vancung Pathian vancung in vulei ah hlei kha a van i donh kha a hmuh i cu ahcun vancungmi an ṭum kai len kha a hmuh i Jacob cu a van i hlauh tikah khan hika hi Pathian umnak pei a si hi a ti i Bethel tiah min a sak ti kha kan hmuh i hika zawn te ah khan zongah hin mi fapa hi Pathian fapa hi Pathian sinak zakhat ah zakhat a neimi pa hi minung tisa a hong cang i vawlei ah a hong ṭum i minung ah a hong i cang i amah hi van in vawlei ah vancung kan kai khawhnak dingah hlei ah kan donhpiaktu hi amah a sinak kha Jesuh Khrih nih hika fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih dah lo, Jesuh Khrih nih van le vulei kan lakah hin kan kal khawh, kan kai khawhnak dingah, kan ṭum kan kai khawhnak dingah hlei a donh lo a si siah cun vancung khua kan phanh khawhnak ding lam zeihmanh a um lo. Nathanael nih cun Jesuh nih a konglam a van chim ning, mi lungthin thiang mi ṭha a sinak kong a van chim ning le profet bantukin nangmah cu kan hmu na loin theipi kung tang i na um i khua na ruah lian lio le na ṭhut lio kha kan theih ko cu te tiah Jesuh nih a konglam van chim tik ceu ah khan nangmah cu Pathian fa na si, siangpahrang na si tiah tette a khan. Jesuh nih khanak in biapi deuh ah a chiahmi cu Nathanael cu nakin a biapi deuhmi cu hihi a si. Mi fapa hi vancungmi tampi he cung le tang hlat in hiti a um kal khi na hmuh te lai. Cucu thil lianngan thil pipa deuh na ca a si lo maw tiah a ti i Jesuh lawng lawng hi cu vancung in vulei ai hlat tukmi ai tong kho bal lomi minung hna nih kan phanh khawh lonak kan kai khawh lonak a zeitim hmanh in lam a um lomi hlei a um lomi vulei in vancung ah hlei a donhtu hi Jesuh Khrih lawng lawng a si caah Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu keimah cu lam ka si. Pa sin kalnak lam cu keimah lawnglawng hi ka si. Keimah sin dah ti lo cun aho mi hmanh pa sin an phan kho lai lo tiah a ti. Johan thawngṭha a ngan pakhat chung kan zoh tikah a kan cawnpiakmi hmasa bik ah vulei Ser a rak si lai ah hin bia a rak um. Cu bia cu Pathian he an umṭi i Pathian sinah a um i cu bia cu Pathian a si. Amah thawngin zeizong vialte hi ser a si i amah thawngin dah ti lo, amah loin dah ti lo sermi thil zeihmanh a um lo. Cu bia cu tisa a hung cang i minung kan sinah khua a hung sa a ti. Tipil petu Johan nih mah cu Messiah kong cu lamkaltu sinak in bia a chim tikah amah cu nuhrin lakah milian ngan cem tiah ruahmi a si nain kan hnu i a ra dingmi he van i tahchunh ahcun kei cu a kedenh hri phoihtu ding hmanh ah ai tlakmi ka si lo. Kei cu ka hme tuk chim awk ka tlak lo. Anih tu cu a ṭhang thluahmah lai, a ngan thluahmah lai i kei tu cu ka ṭumchuk thluahmah lai, ka zor thluahmah lai. Pathian he kan i ton tik, Pathian he kan i hmuh tikah hin kanmah sinak hi a thi thluahmah lai i a ṭum thluahmah lai i Pathian sinak le amah he kan i hawikomhnak tu in Pathian sunparnak tu kha kan nunnak in a ṭhangcho chuahmah ding a kan cawnpiaknak kha a si pinah Zohhmanh u, vulei sualnak a kalpitu tufate khi tiah Jesuh cu ti a si i Tlangbawi hna nih raithawinak an tuah tikah minung sin minung nih cu tu cu minung sinah pek a si. Sihmanhsehlaw hi tufate cu Pathian nih amah tu hrimhrim kha van i lak in hi vulei ah raithawinak ah a van thlahmi kha a si. A zultu hna a kawh hna tikah Jesuh a si fiang tein an hngal tikah Jesuh an i ton le cangka cun an chim thiam lo zongah an rel thiam lo zongah siaherhnak an ngei i an si khawhnak lam tein Khrih Jesuh ramkarhnak ah khan an cawlcang ti kha a lang i Pathian nih a donghnak ah a fapa hmang in a kan kawlnak lam a van sial i van in vulei ah hlei a donhnak cu Jesuh Khrih lawng lawng hi a si i Jesuh Khrih dah lo pa lung kan ton khawhnak a um lo. Jesuh Khrih nih a kan donhpiakmi hlei dah ti lo zeidang lam vancung kan kainak ding hlei zeihmanh a um lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian he kan i pehtlaihnak dingah lam a si hi. Van kan phanh khawhnak ding hlei a kan donhpiaktu hi Jesuh Khrih lawng lawng a si ko ti kha Johan thawngṭha a ngan pakhat na a hme pakhat in a donghnak tiang kan zoh tikah a tlangpi cun mah cucu a kan cawnpiakmi a si. Cu Jesuh Khrih cu cu bia cu minung kan sin a ra i tisa tein a minung kan sin caah amah he kan i hawikomhnak thawngin Pathian khi khoika dang pi a um lo. Pathian hi nitin te kan sinah um ko ti tuchun caan ah kan i hrawm khawh law Pathian a hna tlak ahcun kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm.